Aan het einde van het vorige deel zijn wij hier binnengekomen als Dana, werkende in de hut. En we gaan eens even kijken of we deze mensen allemaal kunnen bedienen. What a strange mechanism. It reminds me of the automatons on the musical square. Ja, de automatons van Hans. Inspect. Oké, dan kan ik daar doorheen lopen, dat is handig. Kijk. Wat hebben we hier? Inspect. Ah, kijk. Kijk. Een Spitze. Hup. Een Spitze und Beerne. Birne, huh? Ein Spitze und Beerne. Okay. Zwei Nebel. Ein Nebel. Und noch sowas, ein Nebel. The keg's empty. I need to change it. Natuurlijk, het zou ook eens makkelijk gaan, hè. Hup. Hup. Nebel. Interact. Zo, nieuwe neerzetten. Ein Nebel. Dan heb ik volgens mij mijn bestelling compleet. That should be it. Jazeker. Let's serve these gentlemen now. Let's serve these gentlemen now. Nou, waar zijn die mannen? Ik heb mijn bestelling compleet. Die mannen zijn buiten, toch? Zagen we net in de ridder... Oh, hier zitten ze. Okay. No, we'll have to go higher, I'm telling you. But my point is that it's highly improbable that any primate will be able to survive so high, Primates? let alone Zijn ze op zoek naar thrive. apen in de bergen? If they were thriving, we wouldn't be looking for them, would we? I say they've taken to the higher ground, and they Okay. only come down to steal livestock and game. Look out, chaps. Gentlemen, your drinks. Ah, good on you, lassie. Lassie. Horst, make yourself useful. Pass these around. Horst. First day, is it? Better make a wish then. All right, I will. I wish you would tell me what all those maps are for. Ah, that I can grant you. Ja. They show all the different locations of an expedition we're planning. Ze plannen een expeditie. En nu? The Scientists. Strange map. Ik wil over hunzelf And praten. what about you, gentlemen? Iedereen houdt van let praten me over introduce you zichzelf, to werd er my net dream gezegd. team. Horst Sauer, talented anthropologist and frequent but worthy pain in the ass to your mother. Rudolf Jäger, distinguished ethnologist. And Ethnologist? last but not least, Albert Bauer. Paleontologist. Ah, paleontologist. Dat is ook vroeger Reinhard worden. Berger, biologist. As Herr Berger says, we're here to train for the Origin expedition. En een bioloog. In return for funding for our own projects back home. The Origin And for the Expedition. love of science, eh, Horst? Oh, yes, of course, Herr Berger. I'm sure none of us would be here otherwise, would we? And what about you, my lovely? Oh, I'm Dana. I'm working here during the holidays. That's all. Precies, vakantiebaantje. Meer doen we hier niet, hè. De map, kunnen we daar nog naar vragen? Wat nog meer? Equipment. Ja, I dat see zijn you het voor haven't spullen come allemaal. just for the view then. Oh no, Fraulein. We're only here for the beer and a pretty smile. Probeert ons te versieren. That's our iemand. trainer out there. Supposed to knock this scraggly lot into shape for the big climb in Baltayar. Ja, daar begrijpen we helemaal niks van. Right. En de map. And what's that one of, if you don't mind me asking? That is Baltayar, a remote region in the mountains of Baltayar. northern China. That's where North I'll be leading China. my team in a couple Okay. of weeks. And what's this expedition for? Well, keep it to yourself, but the code name is Origin.
And if I have Codename my way, it will Origin. likely change Oké. the way we perceive humanity. Hij maakt wel een heel spannend verhaal van die man. I'm curious to know what this origin expedition is all about, though. If it's not top secret, that is. We stellen wel veel vragen. Ik kan me voorstellen dat die mannen denken van, wat Put it bemoei this je way, mee? Fraulein Dana. If, when we discover what we're looking for, you will no doubt remember this conversation as your claim to fame. You will tell your grandchildren that you served the Origin team. The team that discovered none other than the missing link of the superior race of humans, the Australopithecus habilis, the direct ancestor of Homo sapiens. Or, Ja, we zoeken dus toch een the mens. abominable snowman. Oh, I see. Now I get why it's called Origin. Ja. The origin of man. Whatever we find, whatever we call it, it's likely to send shockwaves all through the world of anthropology. It will help us to explain how we evolved from Australopithecus to modern man, and then became... He's off again. Get him started on anthropology and he's like a bolted horse. I don't think Fraulein Dana wants you to clobber her with your explanations, Horst. Ja, we leren wel wat over deze expeditie. En wat dus mooi is... Nee, ik vind het heel interessant. Ja. I might only be a waitress, but actually Deze I find it expeditie quite is dus ook interesting. waar we als Well, Kate Walker Fraulein, in terecht gaan The komen. Origin expedition could lead us to a totally new series of studies, or even reveal a new mode of tribal organization, or a micro-society, by the discovery of a specimen that may well have played a major role in the evolution of modern man. Maar het is heel spannend, die man. Come, gentlemen, here's to the Brown Shadow for generously sponsoring this expedition, which is sure to redefine our understanding of mankind. Oh, I see we're fraternizing with the personnel, Ah, de gentlemen. Brown Giving a Shadow. toast to Het our zijn de generous fascisten. sponsor, Herr Hurst. May I remind you, Ze leken this zo vriendelijk. mission, financed by my party, is confidential. Do you know what that means, Dr. Berger? Yes, Herr Hurst. It means, gentlemen, it is strictly forbidden to communicate any details or objectives to anyone outside our circle, let alone to the first waitress to come by twinkling her eyelashes. Fraulein, as soon as you're Wij done, proberen gewoon een beetje vriendelijk te doen, jongen. get back to your chores. Die man is niet vriendelijk tegen ons. What a brute. What a brute. Nou, inderdaad. That is one of the inconveniences of working with a heavily politicized private sponsor. But he's just doing his job. And Dat is natuurlijk ook wel like zo. everything else in life, there has to be some compromise to get what one desires. So, think nothing of it, Fraulein. It is the way of Hij doet ook science. gewoon zijn werk, Indeed, een soldaat. it is the way of the world. Brown Shadow is dangerous, let it go. Ja, wij willen geen ruzie. Ja, we willen wel ruzie. The way of the world, Herr Berger? I'm sorry, but in case you do not know, let me tell you what members of the Brown Shadow do to Vagarans like me. They smash windows. They assault innocent people for no reason at all. They are fascists and criminals, Herr Berger. With all due respect, don't you feel ashamed to be associated with such tyrants? I would be careful when expressing such extreme accusations, Fraulein. There are always overzealous members of any party, always have been. And even so, we are not politicians. Wij We komen do voor not onszelf claim op. to save humanity. Our job is to explain how it came about. Why, if the scientific community had to halt progress at every political crossroads, then humanity would never have advanced any further than Homo erectus. Dana, chop chop. This isn't a French parlor, my girl. Yes, Herr Gustav. I'd better go. Thank you, gentlemen. We gaan weer terug naar Herr Gustav. Herr Gustav. Wat is dit? Ik kan dit inspecteren. Oh, dat is een oven.
I need to add more wood in the fire. Oké, I need to add more wood in the fire. Dat doen we hier beneden. Hé, een Vorarlberg logo. Ik heb geen wood. Hier is wood. Kijk, heb. It's not enough. I need to feed the fire more. Dat is dus de vraag, ligt hier ergens nog meer hout? This mechanism controls the air intake, if I remember correctly. Herr Gustav didn't have time to fix it. Dus kapot. We kunnen hier niet verder kijken op deze plaats. Wat is er nog aan deze kant? Een paar schoenen. Hier is nog een hendeltje. Better try another one. Oké, hier is er nog een. Looks all good to me. Dit werkt allemaal goed. Pomp 4. Wat zijn dit voor radertjes? Looks all good to me. 3 is ook Impossible. goed. That one is loose. Ah, die zit los. Die moeten we even repareren. Meenemen. That should fit pretty much anywhere on the stove. Kijk, en dan doen we die aan de andere kant weer erop. Aan die kant die kapot was. Dat is mijn tactiek. Hier zo. Looks all good to me. Oh, dat is allemaal heel. Wat was er kapot dan? Oh, hieronder. Ja, die. Kijk, hier doe ik die nieuwe erop. The airflow seems right now, but I think the fire is too weak. Fire is too weak. Kunnen we daar nog wat aan doen? Kunnen we daarin blazen? It's not enough. I need to feed the fire more. Dat kan natuurlijk ook, hè. Dat, een blaasbalg. Those paintings. Paintings. I think Herr Gustav wanted me to help him choose the one he should buy. He must have left me a note somewhere. Ja, die ligt ernaast, de noot. Hier. Ich muss dir einen kleinen Gefallen bitten. Leon, der junge Bergsteiger, will mir eines seiner Bilder aufschwatzen. Er malt sie in seiner Freizeit. Sie sind vielleicht keine Meisterwerke, aber gut gemacht, zumindest erkenne ich, was sie darstellen. Und ich würde mir so gern eins davon an die Wand hängen. Außerdem ist Leon ein anständiger Kerl und bringt mir Kunden. Also dachte ich, dass sein Vater Bilder und was nicht noch alles verkauft. Bitte ich dich, eines auszusuchen. Danke für deine Hilfe, Gustav. Oké. I should take a closer look at those paintings before choosing one. Dus we moeten deze bekijken. Een waterval. Of clouds. Een waterval vind ik mooi. I think I'll pick this one. Zo. We zoeken nog meer hout voor op het vuur. Hier ligt nog hout. Kijk, voor op het vuur. Perfectly dry. Perfect to feed a fire. Nou, mooi. Dus die gaan we dan ook hier op het vuur gooien. Inspect. Kijk, nog een blok hout erbij. Klepje dicht. Kijk, nou zit alles in het groen. I'm done here. Take orders on the terrace. Nou, dat kunnen we ook nog doen als we dan toch aan het werk zijn. A bit more to the side, darling, please. Wat is hij aan het doen? Foto's aan het maken. Zij. Ik zei hij, het is een zij. Hallo? Een lens of iets is hij mee bezig. What are you doing? Leni, sweetheart, Crikey, you nearly made me jump out of my skin. Crikey. what have you got there? Oh, it's a camera lens, that's all. A camera lens. Yeah? Borrowed it from Frau Junta. Who is this Frau Junta anyway? Borrowed it. Ja, ja. Ginger Junta, over there. She married? Oh no, too old to marry now. She's way past 20, you know. That's why she likes Way me past more. 20, ja. Dan ben je wel echt te oud om te trouwen.
Leni, Dan ben je wel echt te oud om te trouwen als je over de 20 bent. Jongen, jongen, She jongen. never lets me have a go of her gear anyway. I only wanted to help her film something. I bet she's jealous. Jaloers. We blijven geïnteresseerd Leni, en we gaan geen what's so confrontatie special zoeken. about Frau Junta's equipment that makes you want to steal it? Borrow it. All right, borrow it. Can't you see? Who would be interested in Ginger Junta if she didn't have a camera, huh? She's too old for Leon. She uses it so she can be the center of attention, you know. Ja, Is that what you want? de center of attention zijn, is dat wat ze Exactly. wil? Niet echt. Oké. Besides, there's nothing to do here. I do understand, Leni, but No, you don't. Feels like a Niks te prison beleven here hier. sometimes, all on my own. Voelt als een gevangenis, When I om grow hier in de up, bergen I te live leven. at the top of a Daar building kan ik me in a wel big iets city, bij and voorstellen, I have a aangezien swimming hier pool on my roof. gewoon niks is. believe me, I do Yeah. understand, Leni. Because of my coughing fits, I've sometimes had to stay in my room for weeks on end. Imagine that, nothing to see but the same four walls. Oh, right. Must have been pretty tough, I guess. Ja, That's why I inderdaad. took up the piano. Precies. Daarom spelen we piano. Do you like doing anything special, Leni? I suppose I like making stuff with Papa. With He's papa. got ever such clever hands, you know. But he's always so busy in the summer. Let's be friends then, shall we? You won't tell on me then? Not now that we're friends. You Oh, promise? we hebben vrienden gemaakt met Leni. I promise. No. En dan moeten We we haar can do niet, better. niet gaan naaien natuurlijk. Bij de vrouwlijn. Even inspecteren. Another creation of Herr Gustav. I guess he won't mind if I take a quick look. Madonna laces. Madonna laces. Mooie berg. Zilberspiegel. Devil's Peak. Mooie machine wel dit hoor zo. Devil's Pass. Maar wacht, daar was iets in Devil's Pass. Dat hadden we gezien. This path leads to Yeah. Switzerland. One needs to be guided by an alpinist to go through it, though. Daar hadden die wetenschappers het over Devil's Pass. Ja. Devil's Peak, is daar nog wat te zien? The highest peak in the region. Ja. Little Leni said that it's the keeper of the border with Switzerland, The and keeper that of it's the border. supposed to feed on the souls of those who have been swept away by the mountain. Nou, dat zal wel meevallen, denk ik. Devil's Pass hebben we al gekeken. Wat is hier beneden? Hell's Gates. Hell Gates. The Devil Pass starts here. Ja. The end of the road for an inexperienced hiker like me, I guess. Dus daar kunnen we niet gaan wandelen zonder expeditie. Verder naar rechts kunnen we niet. Devil's Pass hebben we gekeken. Devil's Peak hebben we gekeken. Zilberspiegel. The Silberspiegel. The heart-shaped rock face that gave its name to the refuge. Ah, According to Herr Gustav, only the most seasoned alpinists can climb it. ja, dat zijn wij niet. The most seasoned alpinists. Maar dan de lezers hebben we net ook al gekeken. Nou, dan hebben we alles gezien wat te zien valt. Verder kan ik hier op het apparaat niks zien. Nee. There. Like that. Gaan we Try not to even move naar dat now, stelletje darling. toe. Die willen misschien nog wel wat drinken. Je weet het niet. Dat is wel een knappe man. Denk ik dat zij vindt. Kijk, oh, kijk eens wat de spieren, Let's not joh. interrupt them. Oh, That Frau Junta wasn't exactly friendly earlier with Leni. we gaan ze niet storen. Maar hoe moeten we dan... I've done all that Herr Gustav told me to do. Oh. I'd better go and tell him. I'd better not disturb them. I don't want to risk another scolding. Oké, nou we hebben alles gedaan wat we moesten doen voor Herr Gustav. Dus dan gaan we maar even naar hem terug.
Herr Gustav. Kunnen we nog iets voor je doen? Alright. Alright. Fine. No more orders and everyone's served. That's the go. Now listen, Dana. I know, you know, the brown shadow is dangerous, right? So for heaven's sake, keep your feelings to yourself. And refrain from answering even her burger zoeken. back like you did, eh? The brown shadow is not something you can just chit-chat about. But Gaat ook om Look, veiligheid, it's denk not ik dan. safe. And it will only come back and bite you. Mark my words, Dana. Especially in today's climate. I Will come only... back and Dana, bite you. I know. Just be careful. No one wants problems with fascists. You get my drift? Nee, And may we I willen remind geen you ruzie met that I warned you earlier when you asked me for advice. de Brown Shadow. So I'll tell you one last time. Don't get drawn in. Do you hear me, Dana? Ja, meneer. So, young lady, you're still after the academy in the fall, are you not? What you waiting for, then? Get back to your practicing and play us a nice tune while you're at it. All right then, I will. Thank you, Herr Gustav. Play something melodious this time. It'll make a nice change from the military pieces some of the patrons have been requesting of late. Oké, dus we moeten muziek maken. Nou, dat kunnen we wel, denk ik. Of gaan we dat stuk spelen wat we ook op het plein hebben gespeeld, maar dan op het normale piano? Is dat een idee? We hebben nu alleen niet het hele ding erbij. Oh, maar dat was wel Wagens Hymn. Daar worden die fascisten niet blij van, denk ik, als ik Wagens Hymn ga spelen. Hup, klep omhoog. Well, Herr Gustav did a pretty good job repairing that key I broke yesterday. Nou, daar gaan we. Spelen maar, Dana. Oké, dus even een ander toontje dan propagandamuziek. Nou, dat klinkt toch vrolijk, of niet? Of gaan hier mensen kwaad om worden? Nee, toch? Kijk, die wetenschappers die denken ook van nee, dit klinkt wel mooi dit. Kijk, hij lacht. Een van die wetenschappers staat op. Staan allebei op, staan alle drie op. Alleen die laatste niet. Juist degene waar wij interesse hebben getoond. Oh, die loopt er ook bij. Die loopt er ook bij. Talent is dit, hè? Talent. Herr Gustav komt ook luisteren. Alleen die leider niet, die blijft daar zitten, naar links. Die man van buiten, die knappe man, die hoort het ook. Leon, what are you doing? I want to catch the light. Die komt ook naar binnen. Kwaliteit muzikantje hoor. Doet er niet na. Doen jullie dit wel na? Laat het weten in de comments.
knappe man, die vindt ons wel interessant, die knappe man. Dat model. En wij hebben alleen maar oog voor de piano, niet voor die man, lijkt het. Er is iemand aan het hoesten op de achtergrond. Heel storend. Probeer muziek te maken, jongen. Weer iemand aan het hoesten. Wat een artiest, hè? Wat een artiest. Iedereen luistert mee. Behalve Leni en de officier. Kijk, we gingen helemaal op in ons pianospel. En dan staan in één keer al die mensen hier. Ze denkt van, wat is dit? Ik zat in mijn vibe. Dat denkt ze. Sorry. Nee, doen we. Oh, gosh, I hope I haven't... Bravo! Bravo! Kijk, respect. Bravo! Respect. Bravo. Bravo. Hij is kwaad. Clap! Hij is kwaad. How can you clap? Oh, so you like noise, do Hij heeft you? wat pintjes op. Do you? Well, you should be ashamed. Ashamed, I say, to applaud the music of a treacherous Polish separatist. Rebel rousing. It's this kind of rebel rousing that puts the poison of Marxist Bulgarian ideology in the minds of honest people. Die man probeert hier ruzie te stoken. Those who partake in its vulgarization are accessory to treason. You are drunk, Herr Hoss. Herr Hoss. Out of my way, boy. Gaan ze nou vechten? Doe dat nou niet, jongens. Die dronken man. Breekt hij nou zijn vingers? Oké. Interessant. Come, Fraulein. Best clear off until the dust settles. We gaan achter die man aan. Maar wat vindt Herr Gustav daarvan? Oh, die heeft niks te vinden. We lopen gewoon mee. Leni. Die denkt, You deze should have chick hier... seen me then, Fraulein Walker. I was so young and eager to witness whatever could happen between Dana and Leon. Try playing the piano. I needed to know, to be included. One way Ja. or another. Leni wil ook belangrijk zijn voor deze mensen. Oh, Leni. Why don't you leave the piano to those who actually know how to play it? We kunnen niet piano spelen. We kunnen niet piano spelen. Find a way to spy on them. Praten met die mensen. Kan dat? What a fiasco. Don't you have some dolls to dress or something? Kunnen we daar uit het raampje kijken? Kijk hoe het staat. A blasted fight. That's all I need. Ik kan die camera werkt niet mee. Ik kan daar niet naartoe. Gewoon naar buiten lopen? Is dat... dat lijkt me toch ook geen optie. Ja, blijkbaar wel. Lenny, don't. Give them some space, would you? Lenny, don't. Give them some space. Waar moet ik dan heen? So, that's the painting Dana thinks father should buy from Leon. Nice choice. Oh, we kunnen hier naar boven.
Ah, we kunnen hier naar boven. Go up. Onopvallend. Er staan wat skis. Daar hangt een jasje. Hier staat nog een, wat is het, een krantenartikel. Vage de Zeitung! Leon Kobatis. Bewahre auch deinen Knecht vor der Stolzen, dass sie nicht über mich herrschen, so werde ich ohne Tadel sein und unschuldig bleiben große Misdaad. Oké, dat lijkt me een redelijk korte samenvatting. Hier staat zo'n beertje. Hier op tafel, wat ligt hier? Een potlood. I'm so glad I started this collection of photos. When I grow up, I'll travel all around the world and photograph everywhere I go. When I'm old, the wall will be covered with them. Dat is toch een mooi streven. Kunnen we dit nog lezen? Junta is not that good. I'm sure I could do better if only I could practice a bit. Ja, kijk, deze vrouw wil ook fotograaf worden. Dat is het. Dat is het. Dat is het. Nou, laten we naar buiten kijken dan. We kunnen een beetje meeluisteren hier, Leni. You all right? Ja, gaat wel goed met ons. Yeah, I thought so. Ja. It's just that if I had retaliated, I would have lost my job, you know? Believe me, I came this close to not being able to pay for my studies at the academy after the holidays. Ja, maar Herr Gustav heeft ons geholpen. Forget it. He was blind drunk. Won't even remember it come tomorrow. All Gustav could see it wasn't your fault. Besides, you didn't see him after your performance. Ecstatic he was. There are more and more people like that brute. Precies, allemaal haat tegen mijn volk. It's like they've been given a mission, or perhaps I should say permission, to abuse people like me, as if Vagarans had suddenly become the scourge of society. And we're powerless to act because if we did, we'd lose our home. My parents, they've become a bundle of nerves. They can't sleep at night. Only last week, our shop window got smashed again, and our neighbors, they couldn't care less, and neither could the authorities. Er is veel haat. Did I frighten you? Sorry. What's wrong? Did my rant frighten you? Well, yes. Yes, it did. Ik wil je niet bang maken. Not you, Fraulein. But what you said about the fascists. Het zijn enge mensen, die fascisten. You've put my own suspicions into words, Fraulein. Because what you say about the Brown Shadow is true, and that's what worries me. I used to think they were just a bunch of cranks in their ridiculous uniforms. But now I can see these lunatics really are serious. Deadly serious. Hij staat aan onze kant. But you did know who was behind the Origin expedition. Never gave it much thought, to be honest. Only met Huss and the scientists today. For me, they were no different from any other group I've trained. If I'd have known that, I'd have had second thoughts. Ah. En nu? Actually, do you know what? What? I'm going to stop training them. Can you do that? It's still a free country, right? So after Ik denk, als hij nou in één keer die officier gaat tegenzitten, dat het slecht voor hem af gaat lopen. Spend the summer here with you. Painting. Ja, hij moet zelf weten natuurlijk, maar het lijkt me niet heel verstandig. No, you play. I paint. It's my passion. And you can be my muse. Oh, wat een romantiek, jongen. Is that what you say to all the girls? No. Never. Kijk eens, wat een romantiek. Ach, jongens. Hello, snel wegkijken. Oh, kijk. We worden al gered. Everyone's going to bed. So you better come back inside or you'll catch cold. Or worse. Het is toch wat? Kijk, we zijn weer terug in het heden. Dana pipped everyone at the post.
It only took one look for Leon to fall head over heels in love with Zo her. gaat dat. Liefde op het eerste And it gezicht. didn't take much for Dana to fall for him. Love at first sight, you might say. Ja, love at first. Ik zei het al. Ik zei het al. Love at first sight. The whole band stayed at the chalet all summer long. Then, I suppose, everyone went their own sweet way. Did you ever see any of them again? Oh, no. What about Dana and Leon? Ja, waar zijn die gebleven? They too went their own ways, I guess. And that, Fräulein Walker, is all there is to it. Oké. Is dat het hele verhaal? Do you know if she's still alive? Goeie vraag. Leeft ze nog? Can't be sure, but I doubt it. It was a lifetime ago, Fräulein Walker. Where do you think she might be if she were? Ja, terug in Vagen. No idea. Things went from bad to Wij worse zijn in after Vagen that trouwens. summer. Dus dan, dat lijkt me dan... Not to mention half weet ik the niet. town was razed during the war. Ja. Did Dana leave anything here? Any documents or anything that might help me find where she went? Not that I know of. But I suppose In father's There might old be. koffer. Ah. in Father's old coffer. Must still be in the loft. Junta bought it from him that summer, so she could use it to store her precious filming gear. Precious was filming supposed to gear. come back Misschien for dat it. daar nog wat in zit. But she never did. If there is anything that can help you, it will be in there. So feel free to look around the refuge by yourself if you like, even though I don't think anyone managed to open the coffer since Junta left. Thank you, Demoiselle Leni. Thank you so much. Ja, ik ben benieuwd. Of we nog spullen kunnen vinden van Dana die ons linken naar nu. You find Junta's koffer in the attic. Ja, maar dat gaan we doen in een volgende video, dames en heren. Want we hebben hier Leni's Memories hebben ons verteld hoe het eraan toe is gegaan. Dana en haar fix in die tijd. Ja, en dat hebben we weer samen meegemaakt. Ik ga jullie weer zien in het volgende deel, waarin wij Junta's koffer gaan openen. En hopelijk informatie kunnen vinden over waar Dana gebleven is. Ik ga jullie weer bedanken voor het kijken naar dit deel. En graag tot de volgende keer.